зегь реиҳа илахҿыху. Зегь реиҳа аинтерес зҵоу. Хәыҷгьы-дугьы зызҿлымҳау адырраҭара. Ақәыԥшра астудиа Time! Имҩаԥаҳгоит ҳара, Маила Адлеиԥҳа. Сариа Лагәлааԥҳа. Иахьа раԥхьаӡа акәны ҳара ҳдырраҭарахь имҩахыҵыз. Саломеа Каџьаиаԥҳа. Иҭабуп уи аҩыза аҭагылазаашьа ахьсышәҭаз. Аҩызцәа, џьаргьы ишәымган, иахьа шәара ишәзыԥшуп даара аинтерес зҵоу анҵамҭақәа. Ус сгәы иаанагоит сара. Урҭ анҵамҭақәа ҳзеиқәдыршәеит ҳара ҳгәыԥ иалоу ҳҩызцәа. Абас, зегь ҳаицхыраарала, ҳдырраҭара еиҿаҳкаауеит. Аҩызцәа, шәааи, атест ҳахәмарып. Уи шԥа? Ибзиоуп. Азҵаарақәа рҭак ҟаҳҵоу, мамзаргьы ҳгәаанагара ҳҳәоу? Ҳгәаанагара ҳҳәоит. Иаҳҳәап, абас азҵаара еиқәсыргылар. Шәара зегь шыҟоу шәыҟоума? Ҳәарада, мап, зегь ҟазшьа-ҟазшьак ҳамоуп. Иаҳҳәап, сара сҩызцәа санрылыркаауа бзиа избоит. Аа, уи саргьы бзиа избоит. Ассир шәҳәоит сареи Маилеи, изгәамԥхода уандырҽхәо? Сара сеиԥш даҽаӡәы данеилаҳәо сцәымӷуп. Маила, уи азҵаараҿы ҳгәаанагарақәа еиқәымшәаӡеит. Сара сҩыза илымоу аҩы дысгәаԥханы иаасхәар ауеит. Сара зны исгәаԥхоит, даҽазны мап. Иаҳҳәап, даҽа зҵаарак. Сҩызцәеи сареи ҳмузыкатә гьамақәа еиқәшәоит. Дырҩегь сара мап. Сара аиеи. Абри атест иҳанаҳәоит ауаа ҟазшьала, гьамала, хымҩаԥгашьала ишеиԥшым. Иҟоуп аӡәы еиԥшзар сҭахым. Зегьы уанрылыркаауа сгәаԥхо. Уи цәгьаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Уааигәа иҟоу урзеилымкаар, ухы мҩаԥугар ҟалаӡом. Иучҳароуп, угәы иаанагазаргьы иулугӡароуп. Зегьы иреиӷьзар ҟалап, уҩызцәа уҽрылоумкаар. Аха зегьы ирҳәо уазыразхаргьы ҟалаӡом. Ахымҩаԥгашьаҿ акы анузеилымкаауа, уан улазҵаар зегьы иреиӷьуп. Ишәҳәо зегьы сақәшаҳаҭуп, аҩызцәа. Егьырҭ ирҳәо-ируа мацарала ахымҩаԥгара иашамзар ҟалап, ҳара шьҭа хатә гәаанагара ҳамазароуп. Сиашаӡами? Биашоуп! Гәыԥ иалоу Мариа Ҭарԥҳа зегьы дҳаиҵбуп. Убри азы зегьы ҳлыцхраар ҳҭахуп. Лара иахьа илҭаххеит акәатақәа ирызку анҵамҭа еиҿылкаарц. Акәата хәыҷы хәыбымбыл, ԥынҵа пакьа хыкәымпыл. Мариа, ҳазыԥшуп акәатақәа ирызку банҵамҭа. Абзиара шәымаз! Сара Мариа соуп. Сара даара бзиа избоит аԥстәқәа, иара убас аԥсаатәқәа. Иахьа сара акәата аалсхит. Акәатақәа ҩ-гәыԥк ыҟоуп. Аҩнтәиқәа, нас абнатәқәа. Абар аҩнтәиқәа шыҟоу. Арҭ абнатәқәа роуп. Анкьаӡа зны арҭ акәатақәа зегьы кәата дук иахылҵит. Еиԥшын. Ауаҩы илшоит иуеиԥшым акәатақәа рхыхра. Абнатә кәатақәа рзы даара ихадоуп ацқәа рааигәара аҟазара. Бзиа ирбоит аццара, ацҭалара. Иара убас ирҭаху ахьцәахызарц абнара аҳаскьын, ачеқьрақәа алырхуеит. Рыкапан шькьылак раҟара иҟоуп. Рхәы ԥшьы рацәала еилоуп, ицырцыруа иҟоуп, ирԥыхьашәаз ирфоит. рхы рбоит, ирыхьчоит. Мызкы ихтәоу аҭакәатәқәа рхыхра. Нас адәы иқәлоит абнакәата ԥшӡақәа. Антәи акәатәқәа рхыхра даара имариоуп. Рбарагьы мариоуп, ирфоит арыцқәа, аџьықәреи, ашәырқәа, ирԥыхьашәаз зегьы. Амала рааигәара аӡы ыҟазароуп. Акәатәқәа аӡы даара инаалоит. Иахьала абри ауп. Мариа Оҭыԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала ақәыԥшра студиа Time азы. Ҳдырраҭара иалоу арубрика «Ижәдыруама шәара» азы лассы-лассы зегьы еиуеиԥшым атемақәа ԥшааны асиужетқәа еиқәҳаршәоит. Анеи Омари Коӷониа ари арубрика аҟны иалырхит лассы уаҩ илаԥш иҵамшәо, иҷыдоу аеш. Уи аеш иахьӡуп «Иԥыруа аеш». Шәааи, нас, уи анҵамҭа ҳахәаԥшып. Абзиара шәымаз! Аҩызцәа, шәара зныкыр шәазхәыцхьоума, шаҟа иссиру ҳазқәынхо адгьыл? Шаҟа иԥшӡоу аԥсабара, аԥсқәа, аԥсаатәқәа! Ҳара ҳдырраҭараҿ урҭ зегь ҳарзааҭгылоит. Аиаша ҳҳәап, ҳара асиужетқәа аныҟаҳҵо иҳамоуп аҭагылазаашьа, иаҳҭаху, иаха иаҳгәаԥхо атема алхра. Аредакциа уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳзаԥнаҵоит. Омар, иахьа уареи сареи иалаҳхыз атема ҳҩызцәа ираҳҳәап. Ҳара ҳтема аешқәа ирызкуп. Сара издыруеит уажәы шәгәы иаанагаз. Аиеи, аешқәа ирызку асиужет ҟашәҵахьеит ҳәа ауп. Иахьа ҳазлацәажәо иҷыдоу аешқәа роуп, иԥыруа аешқәа роуп. Аиеи, аҩызцәа, иԥыруа аешқәа шәыла избахьада? Издыруада иԥыруа аешқәа аҩны ахьрымоу? Издыруада ирфо, ирыԥсҭазаашьоу? Иԥыруа аешқәа 40-кы ыҟазаап. Иԥыруа аешқәа шамахамзар егьырҭ аешқәа иреиԥшуп, аха раԥхьатәи рышьҭахьтәи ашьапқәа еимаздо аҽа ҵаӷа рыбжьоуп. Иԥыруа аешқәа ирҟазшьоу еилыскаарц сахьрышьҭаҵаз, абар еилыскааз! Иԥыруа аешқәа аԥыршьа рзымдыруазаап. Ассир! Ассир! Нас изрыхьӡузеи иԥыруа аешқәа ҳәа? Ҳара даара сызлымҳахаз аешқәа аҵлақәа ирықәҵәраауазаап. Ҽеиҵакны ианыԥалак, ршьапқәа еимаздо аҽа аҽеиҵанахуеит. Уи акыр ирыхәоит даҽа ҵлак аҟынӡа инаӡарц. Даара избар сҭахуп урҭ, аеш лас гәандрақәа, аха уахынлоуп ҵлак аҟынтәи даҽа ҵлак ахь ианыԥо. Уахынлоуп урҭ рыблабара еиҳа ианыҵархо. Иԥыруа аешқәа рыблақәа идууп, игьежьуп, иҭбааны иҭартәоуп. Аешқәа зегь реиԥш рхәы ҟәымшәышәуп, даараӡа иԥшӡоуп. ҭыԥс ирымоу аҵла ахыцәқәақәа роуп. Фатәысгь иалырхуа ажәлақәа, агәаихқәа, арыӡқәа роуп. Иԥыруа аишқәа уахынлатәи рыԥсҭазаара азы изымбац, иззымдыруагьы ыҟоуп. Рааигәа ҵлак ахыкәшан, иласу, еилҟьо аеш шықәынхо. Аиеи, ауаа зынӡаск гәҩарас ирымаӡам. Рааигәа аешқәа аҵлақәа ишрықәҵраауа. Аҩызцәа, сара еиҭа еилыскааит. Иԥыруа аешқәа шылашо агәеилҵтәқәеи адәыкрынҵтәқәеи рыла. Шәазхәыци, урҭ шаҟа иԥшӡақәоу алашьцараҿ. Иахьа ҳара зыӡбахә ҳамоу аешқәа рыкапан маҷуп, аха Иапониатәи иԥыруа аешқәа 1300 грамм иркапануеит. Аешқәа рдунеи азы урҭ дуӡӡақәаны ишьоуп. Иԥыруа аешқәа рыԥшӡаразы ҩынтәеиқәаны иҟазҵогьы ыҟоуп. Ианыртын, ирхылаԥшуеит, ҩызара рызнауеит. Иԥыруа аешқәа ирызкын иахьатәи ҳажәабжь Анна Коӷониаԥҳа, Омар Коӷониа, Ельдар Дамиров, ҷыдала Ақәыԥш астудиа Time азы. Сариа, Маила, сара ари ақәыԥшра адырраҭараҿы срыцуп, аха ахәаԥшҩык лаҳасаб ала исгәалашәоит амузыкатә ааҭгылара аҭыԥ шамоу. Аиеи, ииашаны иазгәабҭеит, ҳара ма ишәаҳәо, ма икәашо ҳҩызцәа ӡыраҳгоит. Ҳрыхәаԥшуеит, ҳарзыӡырҩуеит, ҳгәалаҟазаарагьы шьҭыҵуеит. Ус акәзар, аефир аҿы амузыкатә ааҭгылара. Иԥшӡоуп са сдунеи, исаҳауеит уи абжьы лыха, срыԥхам. Мила, иахьа ҩызара ҳзызуз Саломеиа адырраҭара амҩаԥгара лықәҿиеит. Ааи, иашоуп ибҳәаз. Иҵегь арҿиаратә процесс базааигәахар, даара ибгәаԥхоит. Саргьы ус сгәы иаанагоит. Ус анакәха, бзиала баабеит ҳгәыԥ ахь! Иахьала абра ихаркәшоит, аҩызцәа, аефир аҿы иҟан адырраҭара «Ақәыԥшра» астудиа Time! Шәара шәзы астудиаҿ аус ҳуит Сариа Лагәлаԥҳа, Маила Адлеиԥҳа, Саломеиа Каџьаиаԥҳа. Абзиараз!